DCGB. Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanon ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po sa inyong kabos, mga tugang na naka-online po nganyan. Naka-tune in po sa DCGB, as in sa DCGB News Online sa Facebook, sa YouTube, DCGB, as in sa tuya pong dial. Diyos maray na hapon po. Yes, mabuhay Bert, and Diyos maray na hapon sa imo, and syempre Diyos maray na hapon sa satuy, mga paraan tabay. Again, today is Thursday, sa tuyang programa, every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3, diglang po, Usapang Pamilya, sa DCGB, always number 1, always at your service. And syempre po, ang pag-iribatangon niya na hapon, dahil iba, kundi si Sir Chief Nems Flora, and Si Sir Jerome Nico Martinez, kami pong apatan sa inyong makakaibanan ngunya na hapon, Marso 26. Makaskason po ang aldaw po ang budang oras. Last Thursday na naman kang bulan na Marso, and next week tabi Sir Bert, importante yun naman inisin sa to yung mga Katoliko. Pero kumusta ang panahon ko niyan? Medyo paros-paros, nagtuturot tagiti. Siguro nag-ano man sa tuyang panahon para sa next week. Ano? Ayun po, piga-preparar manggaro kita. Oo. Pero maray po ito sa satuya po medyo nag-uran-uran. Sa ibang lugar po dahil na mainito na po talaga sa ibang lugar. Yung nga ni bata, mainit na sa payo pag nahiling mga presyo ka. Mailing mo ba gamispita? Pag magkiling ka sa tuuwa lang may mga presyo kang gasolina. Sabi mga ni stiff neck. Oo, mga ka-stiff neck na, tapos itong mailing presyo pong 99 point something, sarong litro lang po ito. Yung nga ni sabi taba ni kasuha pong gari dropper na lang sa shayang sa tuyang sukos kang halimbawa ang 1,000 mo pira na lang ang kayan may kakarga. Yeah. Nevertheless, tabi Sir Bert, ako nga ni sa samuya sa family o kita mag-arano lamang magpreparar kita ta sabi tangan if worst comes to worst, igwa lamang kita digding mapapreparar. So ano ang sa tuyang dapat gibuon sa loogang familya? Siyempre kami, Sir Bert, sabi ko mga essential needs ta talaga. So bagas, mga kaipuhan, so asukar, so lana, so kape, mga delata na pwedeng, so di na masyadong pigluluto, mandit lang na init pwede na. Tapos sabi nga niya, si Miss Gina po ang sabi sa kuya, magkaon lang paggutom. Magkaon lang paggutom. Ano tabi Sir Bert? Magkaon lang paggutom. Pag basog, di na magpurmirindal. Ayan. So, yan ang sa tuyang niya na. Iyan po ang style ni Miss Gina. Dapat talaga nag-iisip kita, Sir Bert, yung mga paagi. Kung paano kita, syempre with the cost of everything going up, soaring high, dapat mag-isip kita kung paano malaman kita makaabot, makaantusan sa tuyang kwarta, di ba? Yan, po. Ayan. Kaya ngayon baga po, igo pong strike, 2 days strike po, pero igo man pong nag-iikot na mga government cars or automobiles po na nagpipick up ki mga pasahero. Yeah. Nailing ko po dyan sa city kay Mayor Hisham na sugari dakula siyang coaster. So pwede po kamo magsabay dyan sa mga lunadan pong iyan. Libre lang po iyan. Ayan. Ako lang katabangan yan. Tapos syempre sa to yung mga empleyado mga pag di naglaon, minus na naman yan. So talagang, even the province na dangog kasuhapon man sa interview sa tabi sa DCGB, ang sa to yung apsemo na kung ano da ang mga gigibon mga kaprobinsya, so mga empleyado na pwede makapag-provide ng transportation. So mga lalong-lalo na sa mga naglalaog sa mga opisina. Ayan. So standby lang po kamo. So ngayon po, okay. So ngayon na hapon po, dahil sabi nga po ni Miss Pita, next week is the Holy Week na. Ano ba yan sa Domingo? Palm Sunday na po. Palm Sunday na po sa Domingo. Kaya inimbitaran ta naman sa tuya pong padaba na from CBCP, si Father Blood, para tabangan po kita ngayon na hapon sa tuya pong paghururon. Ayan, ang sa tuya pong paghururon po ngayon na hapon, digi po sa usapang pamilya. Sarabay po kitang, pwede po kamo magtao sa indong mga comments or suggestions po. Paghahanda ng puso, ano ang totoong kahulugan ng Semana Santa sa pamilya? Kaya imbitaran ta na po sa tuya pong screen si Father Blood. Ayan.
Ayan. Hi, Father Vlad. Ay, kagwapo. Ay, syempre, mabuhay. Tita, Diyos maray na hapon magandang tabi hapon. sa imo, Father Vlad. And Opo. mabalusunon Thank you tabi for- na sa thank mo you yung for this pag-imbitar na permi opportunity. mong pinagbibigyan. Thank you so much. Iya pa. Hi, Father Vlad. Thank you, Bert. Thank you. Thank Tita, you. thank you for inviting me again. Ayan, mag-greet ko na palang kita, Father Vlad. Gari, sacerdotal anniversary po ni Father Mumoy. Ano po? Father, Oh, iyo. Father mo Bigyan po, ko na nga. Mayo. Gari iyo po, gari Ayun. sacerdotal anniversary niya. Pati po si Father Austin, pari si Bishop Bong. Ayan. Ay, si Bishop Bong, yes. Yeah. Kumusta po ang So- buhay, Father Vlad? Okay naman po. Medyo busy lang dito sa CBCP. Ayan. Pero naili mo ang si Father Vlad. Pero yung nakasmile. Ayun po. Gari, pag naili mo siya, gari, mag-ano ng pagbati. Gari na over sa mga problema. Gari din nagtara sa presyo ng Salamat, gasolina. Iyo. Salamat, Tita. Ayan. Father Vlad, madiretso na po kita sa ano, arami pong dakol kang maisi-share po sa satuya po ngayon na hapon. Kaya ano daw. Opo. Sa ingawahunta na makatabang kita sa pagpaliwanag manungod kan na maabot na Holy Week sa next week. Iyo po. Kaya handa na ba ang ating mga puso? Handa na ba Sir tayong Bert? lahat? Oo. O baka naman hanggang tradis lang yan tayo, ano? Okay. So ngunyan tabi Diyos maray na hapon gilin ta very very fortunate niya naman po si Father Vlad na maski nga ni very busy talagang natatawang kita ning sa iyong oras para digdi sa satuyang programang Usapang Pamilya kung sa nga ni po mga importante yan sa tuyang pitutukar lalo na ngunyan next week Holy Week na. May kahaputan lang po ako kay Father. Father, sa kadakulang kang tradisyon pag Semana Santa, paano ta po pwede may paliwanag sa simpleng paagi ang tunay kaining kahulugan sa sarong pamilyang Pilipino? Okay. So, Pita, inot nag-aab kasi ako. Inot siguro kinakaipuhan na manawagan kita sa mga sa mga magurang. Mahin mo na ako. Iyo po. Ako Sige, nga ni ko Father. minsan Cheers. nag-ano man ang boses ko. Manawagan kita muna sa mga magurang ta kasi importante na ang inot kayning makasabot ang mga magurang. Oo. Tas sindaan mahiras ka ini sa indang mga aki. Iyo. Of course, importante man na madangog ini kan mga adult, kan mga aki ta, kan mga youth. Pero primarily, it's the obligation of the parents to first to understand about the things that will be happening next week po. Yon. Kaya kung paano pwedeng maipaliwanag sa simpleng paagi, actually kita at saka Bert, ang mga liturhiya ta very rich. Gusto sabihin, sa pag-celebrate pa lang kan liturhiya, the liturgy speaks for itself, kumbaga. Ako sabihin kayo ni na pag naglaog kita sa liturhiya, ang liturhiya bako sa na yan mga simpleng ritual kundi the ritual evangelizes us and explains to us itself. Pero sige, at yan ipapaliwanag ko lalo sa indo ang mga nitty-gritty kan sa toyang mga liturgy. Pero yun po ang kasimbagan dyan. Paano ini mapapaliwanag sa paagi kan paglaog ta sa liturhiya? Oo. Lalo na ang atyan na papaliwanag ko sa indo ang pigaputang Paschal Triduum na mapuon Holy Thursday, Good Friday, at Black Saturday in preparation for Easter. Ayan. Thank you so much, Father. Nabanggit mo na din po, Father, so Triduum po ano. So ano po, Father, ang kahalagahan po kaining o importansya po kaining Huwebes Santo, Biyernes Santo, as in Sabado de Gloria po? Wala. So nawara kita. Ayan. So ang punta kay ni the Paschal Triduum. Ayan, okay. Paschal kasi it pertains to the lamb. Ang lamb sa cordero. Kaya ang Triduum naman tulong aldaw. Kaya pwede tayong sabihin na tulong aldaw kan cordero. The Paschal Triduum. So napuon iyan Holy Thursday,
Good Friday saka Black Saturday in preparation for Easter. Oh, iyan Bert saka Pita ang pinaka-importante as in ang pinaka-magayon na liturgy ta sa tong simbahan. Ayan. Thank you, Father. Father, na-mentionar mo tabi na yun nga, Bebe Santo, Biyernes Santo, Black Saturday, and Easter Sunday. Among these na pig-mentionar mo tabi, arin ang pinaka-importante na dapat partisiparan kang pamilya sa apat na ini. Actually, Pita, kita pwede magsabi na arin ang pinaka-importante sa tulong ini. Kasi Dapat ang tulong iyan, sarong kabilugan iyan na liturgi ko. Kung sabihon, dahil man kita masabi na, ay, maduman ako sa Holy Thursday, sa pinakamagayon ni. Ang iba naman, maduman ako sa Good Friday, gadan si Jesus. Duman naman sa Black Saturday, kundi, kinakay po na ining celebraron talaga, in continuity, Ayan. nasararuan. Oo. Yeah, So, tama yan po. po. Tama po, at least nasa butan na di po kita pwede magpili. Magpuon pa sa nakang Huwebes Santo, magsimba na po kita. Kasi yan ang washing of the feet, ano po? Iyo po. So, sa banggiyan kang Holy Thursday. Yan. Tapos pag Friday, the 7 last words. And then pag Black Saturday, pag midnight, iyon na yan sa may sabat. Tapos Easter Sunday. Ayan. Yan. Actually, Pita, ang Holy Thursday, nagpupuon yan kadaklan sa mga diocese, lalo dyan sa tong diocese kan Legazpi. Kaya mauli nga niya ako dyan sa... Wow, see you, Father. Oo, mauli ako. Ma-celebrate sa Holy Thursday, kan Christmas. Uliton ko, Christmas. Ini ang misa kan Christmas. Oo. Kung saan, ang mga padita, mabago kan panuga, kan samong sinumpaan, kan samong kan kami inordinan sa hampang kan obispo saka kan mga kan banwaan. So Christmas po 'yan. Maliban diyan sa pagsumpa kan mga panibago kan pagsumpa, yun na tong bibendisyonan ang Christmas, ang mga lana na gagamit kan simbahan sa pag-ulyo, sa pagbunyag, yan. Dan pigibendisyonan kang obispo yan. Oo. Yung you mentioned, Tabi Father, na piga-blessan yung oil. Halimbawa, Yes. ordinaryong tao, pwedeng magdara na pa asabay, hindi pwede. Ay, Pita, ang mga oil na yan, padi lang ang pwedeng Okay. maggamit ka yan. Pigagamit yan sa baptism, tapos pigagamit yan sa pag-ulyo kan mga naghehelang. Padi lang. Mas padi nga ni lang. diakono, dahil pwede magamit ka yan. Okay. Okay. Di pwede mag-ikit sa simbahan. Ay, ang diakono, pwede magamit pa lang ganta, nagubunyag siya ang diakono. Pero ang pag-ulyo, padi sana. Okay po. Pero sa Legazpi sa Holy Thursday, more special kasi may oordinan kitang bagong padi si Reverend John Luke Andes. Wow, congratulations. So may bago kitang padi sa Holy Thursday. Ay, wow. Isasabay na po sa Christmas, Father. Yes, yes. Father, may congratulations. hapot lang po ako. Yung na-mention mo kanina na yung mga padi, anong apod kayo ito? Sugabo sa mga padi, mauli ka dahil, ano nga dito po? Renewal. Sa Christmas. Christmas. Okay. Bago lang po ba yan? Or ginagawa na yan even before? Pagkapapawagan ta, dahil pakita na mundag, pagiging po ng simbahan niyan. Oo. So it's part of our of our Catholic tradition. Okay. Ang ibang mga dioceses, halimbawa, nasabi sa ni Bishop Bong sa Diocese of Masbate, gigibunin da ini sa Holy Tuesday kasi dahil sindang obispo. Sumado man si Bishop Bong sa Holy Tuesday gigibon sa Masbate. Sa tuya sa Legazpi, Holy Thursday aga po. Okay, 8 o'clock. 8 o'clock po sa gigibon po sa St. Gregory the Great Cathedral. Ano po, Father? Yes, yes. Kaya pigkopalidik. Yan tamahiling ang gabos na pa dita, mga religious, saka mga diocesan, yaon gabos dyan sa cathedral sa Holy Thursday. Ayan. Thank you so much, Father. Father, Father, sa same... Okay, Father. Sa pagkabanggi kang Holy Thursday, ini na so the celebration of the Eucharist. Kaya lang, sa tuya, ang banggikan misang iyan ang permitang nagirduman Highlight. itong paghanaw. Oo. Oo. Pagka mo po mas importante so celebration kang Misa. itong Eucharist
ang Holy Thursday diyan pigmukna nin kagurangnan anduang sakramento magay na maipaliwanag ko sa Indo ang sakramento kan pagkapadi Okay. tapos celebrate pagkaaga tapos pagmukna kan sakramento kan Eucharistia na isa-celebrata pagkabanggi. Ang pagganaw na iyan, addendum Part man lang, sa ano lang. part lang iyan, pero bako po yan ang pinaka-importante. Oo. Pero gari paano kay baga aki pa kami kay to gari o pag Webes Santo ngay magsirimba na ta yan na mailing ta naman yun sa mga disipulo sa ipigugasan ng bitis ni Kristo arog bagara kay Ayo. So, gari Si nga, Cristo ang gari, nagbugas. iyo ang naglalaog sa isip kang aki pag gari iyong na Iyo, nagre-remind ka kasi very visual ang paghanaw, as in very symbolic. Very important pa na yan, talagang part of liturgy. Pero part lang iyan, kan mas dakulang mystery na igiselebrata sa pagkabanggi na iyo ang institution of the Eucharist. In fact, pagkatapos kang misang iyan, ano na an altar, day na siyang tela, tapos ang sa tuyong attention, maduma na kita sa pag ano yung kang Blessed Sacrament. So, Vigil of the Blessed Sacrament hanggang alas 12 banggi. Ayun. Thursday. Tapos Father, kung yan baga po, naobserbaran mi Father, may mga taklob po ang mga imahin po sa simbahan. Ano po ang ibig sabihin kayan Father? Okay, gusto ko ipaliwanag sa Indo na sa Catholic tradition, poon sa fifth Sunday of Lent, talagang pigtatakloban na ki mga purple o violet na mga tela kasi ayan ang mga imahin ta. Siyempre nagpapagiramduman sa tuya kang mga mga santo, mga pati si Kristo siyempre. Pero pag puuna kang fifth Sunday of Lent, kang Kwaresma, ang sa tong atensyon bako na sa mga imahen, kundi sa misteryo na. Sa mga bagay-bagay na dahil na nahiling kang mata. Kundi pinagsiselebrar na ini as in iyan na ang satong attention ngunyan yaon na duman sa altar na kung saan pig-celebrate ang Eucharistia tsaka sa word duman sa ambo na so diyan na ang sentro kan simbahan ta bako na yan ang mga imahen ta ngunyan gari nagfi-fade mo na sinda pipa gari takluban ta tangani na ang attention ta yaon sa altar tsaka sa ambo. Okay. Thank you, Father. Father Vlad, sa imo pong eksperyensya bilang sarong padi po, ano po ang pinakamahalagang mensahe kan Semana Santa na dapat darahon kan lambang pamilya maski tapos na ang semanang ini po? Iyo, mag-number na po kasi ang una ta kasi ang Semana Santa pagkatapos kang mga liturgy na pigibuta o ma-Easter na tapos nalingawan ta na so parang tapos sa pagsakiting kagurangnan aram po nindo na sa teolohiya may pigapot kitang medyo alangkaw na word din pigapot ning eschatological continuum uliton ko po eschatological continuum. Medyo difficile magirumduman. Pero ang gusto sabihin kang eschatological continuum na si Jesus, daiman po na nagpundo kan sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay. Sa good ngunyan, nangyayari iyan. Nangyayari. Medyo difficile ining sa puton Bert sa Kapita kasi very high theology ini. Pero ipaliwanag ko manggilaray sa Indo na ining gusto sabihin kay ining eschatological continuum. Si Kristo na nagsakit, pinako sa krus, nagadan, inilubong, asin nabuhay liwat. Dahil iyan nangyari in the past. Dahil lang iyan nangyari in the past. I am talking as a theologian. Dahil lang yan nangyari in the past. It is happening at the moment. Now. Kumbaga sa tuya, now na. Continuum, yung continuity. Eschatological continuum mga pod kayan. Continue pa rin. Eschatological continuum. Kaya, so apot mo Bert na ano na ang mawawalan sa tuya pagkatapos kayo actually
pigpalaog lang kita kan simbahan, tangani isilibrar ining Paschal Mystery, para ipagirumdum sa tuya na ang Paschal Mystery ini, actually, it is present for the whole year. Kaya lang, medyo mas intense ang pag-celebrate kang Paschal Mystery sa 3 days na ini in preparation for Easter. Pero it is happening for the whole year of our Christian life. Okay po, Oo. Father. So continuous. So, Dapat dapat after Holy Week ipagpadagos ta po ano. Kaya baga Bert, ang Sunday celebration ta it is also called mini Easter. Mini Easter kasi every Sunday pig-celebrate ta ang pagkabuhay liwat din kagurangnan. So, bako lang ngayon na maabot na Easter Sunday ang Easter, kundi the whole year. The whole year. O kaya yan na bilog na Sundays ta, gabus na Sundays ta are called mini Easter. Yeah, dakulog kita tabi, Sir Bert, na upo na kay Father. Kaya permit I guess. Iyo nga ni. Father, Oy, dahil tapapig discuss sa Good Friday tsaka Ayo po. Saturday. Sige, Father. Father, may hapot lang ako kung may sarong konkretong hamon ka sa lambang pamilyang nagdadangog ngunyan, ano po kaya ito? Oo. Oo, Ang challenge sa lambang pamilya na ma-appreciate ta sa tuyang Christian faith. Kasi aram nendo pinagadalan ta ang iba-ibang mga reliyon. Kita man sa naniko ki Paschal Mystery. Oo, na so ikaduwang persona kang Santissima Trinidad naging tao, as in itinaunaan sa iyang sadiri, bako lang sa sarong box na regalo, kundi nagsakit talaga siya, nagpagadan o ginadan, tapos nabuhay liwat. Kaya ang mensahe po sa tuya sa mga pamilya ta, iyon na i-appreciate ta ang sa tuyang Christian faith, ang sa tuyang pagtubod na Kristiyano, kasi magayunon ini kita sana anigo ka ini day ini sa ibang sekta, day ini sa ibang mga relihiyon, kita lang anigo ka ini. Oo, na can you imagine the gift of our faith na pinagsiselebrata sa Holy Week. Yan. Yeah. Father, kung may gusto ko pa pong i-add mo sa about Good Friday, Black Saturday. So discuss ta so Holy Thursday. Kay puan kasi mapaliwanag ta ang tulong aldaw na ini. Okay. So sa Good Friday naman pagka ang bilog na Good Friday, iyan lang po ang aldaw na day kitang misa kasi gadan ang pigsiselebrata nagadan ang kagurangnan. Okay. So ang mga liturhiya ngunyan sa simbahan sa Good Friday, ani ba sa tuya na diyan na sa simbahan sa mga parokyat para sa 7 last words. Napon po yan alas 12. Okay? Pero sa mga simbahan na daing 7 last words, siguro ang cathedral igo yan na online na ipapahiling sa satuya tanganing sa mga daing mga parokya na wara ka iyan, pwede na lang participar online sa Manila sa Albay Cathedral. Ang pinaka-importante, mas importante pa diyan kaysa 7 last words kasi po ang 7 last words bako man ang liturgy, para liturgy lang iyan. Ang pinaka-importante na mangyayari sa Good Friday alas 3 na hapon. Iyan ang selebrasyon kan pagsakit asin pagkagadan nin kagurangnan. So alas 3 na hapon po diyan kita sa simbahan tangani na i-celebrate ta ang pagkagadan nin kagurangnan. As in sa Good Friday sa alas 3 na iyan, diyan ta ibabasahon ang pasyon nin kagurangnan. Doong beses lang bigabasa ang pasyon sa yan na maabot na Domingo, which is called Passion Sunday, saka sa Good Friday. Pigabasa tayo sa duwang aldaw na yan. So, babasahon tang pasyon, tapos igwang rito o ritual na ang kagurangnan
pagkatapos pa lang kang ano yan, yan paggagadan, ayan, makakomunyo na kita. Pero daing misa. Yeah. Ipapaliwanag kang padi kung ano ang kahalagahan, o kahulugan, as ang kahalagan kang Good Friday after kang Passion. Yeah. Tapos, makomunyon, pagkakomunyon, maprosesyon na kita kaya itong the usual na pigigibuta sa mga parokya. Kung saan ang mga involved na mga pasos, itong mga santo, as in mga agi-agi, na connected sa pagkagadanin kagurangan. Yan po. How about Black Saturday, Father? Okay. Sa Black Saturday naman, ini ang ako, para sa kuya, as a theologian, ini ang pinakahirarong, it is the deepest of all the mysteries. Kasi, pag Black Saturday, kaya nga pigaputang black, kasi parang si Kristo, ayon sa tuyang pagtubod na the Apostles' Creed, na on the third day, he was crucified, died, and was buried. Sa Nicene Constantinopolitan Creed, ang sinabi pa na he went into hell. Into hell. Medyo, di kitang oras po para explain ko sa Indo. Magayunan ko tayo na sa Black Saturday, ang itong, si Jesus? Nagduman sa impyerno? Dinara kang ama sa impyerno? Paano yan? Pero, ayun, ang sarong parte yan baga, kan sa tuyang pagtubod. Okay? Napakatapos, pag alas 3, na nagadan si Jesus, ang sa iyang kalag, kasi dapat pasabutan ta na si Jesus bilang tawong totoo, may kalag as in may lawas. Kan nagadan an sa iyang lawas, an sa iyang kalag dai man nagadan. So nagduman an sa iyang lawas kan pagkatapos na alas 3 na hapon na siya nagadan. Okay, dinara kang ama ang kalag ning kagurangnan sa impyerno. Ang putakan sa Bible, Hades, or sa English Hades. So dinara sa Hades an kalag din kagurangnan as in duman kumbaga sa Bicol tinuntun kan ama o dinara kang ama an sa iyang kalag duman tangani na sabutan as in mamatean kan Diyos kung ano ang kamugtakan kan mga tao na nagahalat nin salbasyon. Yeah. So duman pun sa mga tao sa Old Testament, pun kay Adan, kay Eva, kay David, kay Abraham, duman naghahalat itong mga kalag na ito, duman sa Hades na ito. Tapos, nagduman sa kagurangan, inaan paliwanag kang simbahan sa tuya, nagduman ang kagurangan, tanganin na sabi sa inda na, uya na ako ang sa indong paratubos. Ayan. Grabe Tapos, dakulo na tapos, pinakamagin ko nga nga puta kang Black Saturday is also called Pita at saka Bird na Sabado de Gloria. Nga masabi ka mo, umaapot ang kadaklan. Nga man de Gloria na kadikluman, tapos gadan pa ang kagurangnan, nga may Gloria na. Kasi aron kay ang explanation kayan. So abang ang kagurangnan, dinara kang ama, ang sa iyang kalag, dinara kang ama, duman sa Hades o sa impyerno, bako ining impyerno na arog kang impyerno tangon niya na nagkakalayo. Bako iba ining Hades, iba ining klaseng impyerno. Okay. So duman sa Hades, habang dinara siya duman kang ama bilang regalo kang ama sa iyang obedience, pagiging tinubod-tubod, duman mismo sa hell, duman mismo sa Hades, tinao ang gloria sa iya. Kaya, duman sa hell, nagliwanag siya. Kaya nga punta sa aldaw na yun Sabado de Gloria. Kada ko lang din nakakasabot kayo kung nga Sabado de Gloria. Pero yan po. Nasabutan ka naman yan ang explanation. Ayan, oo. Dakulo na ko na ako daan, tabi. Father Blood, thank you so much, Grabe. Imagine, duman sa hell, sa Hades, tinao kang ama sa iya ang kamurawayan kasi grabe ang pagsunod niya sa ama. Kaya duman binuhos kang ama ang regalo kan kamurawayan. Tapos, dahil pa natatapos diyan, di ba?
ang ginibo kang ama, hinawas niya kirari, ang kagurangnan, matiunin din niya, hinawas kirari ning kagurangnan, an sa iyang kalag, asin, pinahiling sa mga tao, ining kalag niya na nag-glorify, na nagmumuraway, ibinalik duman sa iyang lawas na nasa lubungan, kaya nagkaikukitanin resurrection or Easter Sunday. Kaya, so pag join kang sa iyang kalag na pinamuraway kan sa iyang ama, saka kang sa iyang lawas duman sa lulubngan, nag-join kita rito, nagsaro, tapos kaya nagliliwanag na siya ngunyan an sa iyang lawas na nahihiling ta. O nahiling ka mga apostoles. Yan. So dakulong kitang naliwanagan kita ka mga Sabado de Gloria po ano Miss Pita. Ayo, magayon na magadi. O di tapusin ta na Father, nasabi mo na din sa Black Saturday. So Easter Sunday naman ang pangyari, Father. So ito na nga ni, napasabi Yun ko, na, so Bert, nagliwanag sulawas. nagliwanag siya kasi kinakaipuhan na ipahiling kan ama na ining aki niya ginibuan gabos, nagtubod sa iya, kaya tinauan niya ning kamurawayan, kaya pinapahiling siya sa tuya, as in regalo siya sa tuya, kasi kung ano ang itinao kang ama sa aki, yun man ang itatao sa tuya ng mga aki niya. He will also experience resurrection. Wow. But in a different way, iba duman sa tinawag kay Jesus. Sabi nga ni St. Paul, one day we will be given a resurrected or he will give us a resurrected body. Yan. Ang sabi ni St. Paul, or spiritual body na pigapod. Yan. Kaya magayunon ang ang maabot na Holy Week kasi ang pinaka-sentro kan sa tuyang Kristiyanong pagtubod. Ayan. Thank you so much, Father. Nagulo na ako na ako. Ayun po. Sa loob kipirang minutos na kulang po Yung kitang gani, naukudan po. seryoso. Pero agadan ta na po si Father Blood kay final word sa mga naghihiling as in Ngunyan. nagdadangog po ngunyan na hapon. So, para sa mga pamilya po na nagdadangog ngunyan dyan sa Diocese kan Legazpi, as in sa mga palibot ng mga lugar dyan sa Bicol, ang maabot po na Holy Week, iyo ang pagpagirundom sa satuya na we are loved. Namumutang kita nin mahal na Diyos. Kaya yan na pagsakit niya, pagkagadan, pagkapako sa krus, pagkagadan, pagbaba niya sa impyerno, kasi ng balik niya sa buhay, sa resurrection, gabus ini, pagpahiling sa satuya, kung guraano kita, kapadaba kang mahal na Diyos. Okay. Ayan. So, Mabalos po, Father Vlad. thank you so much, Father Blood. Thank you so much, Father Vlad. Aramtang busy po ini Oo si nga. Father Blood pero We hope kita to see pinagbibigyan Sa sa Maulibagala sa Chrisem. So, advance happy renewal kan sa imong pagkapadi, Father, sa Christmas. Iyo, tapos suportaran taman si Reverend Luke Andes na oordinan. Let's pray for him also. May Yes, bago Father. kitang padi sa Diocese kan Legazpi. Ayan. Okay, congratulations, Father Luke. Ayan. Thank you so much, Father Blood, and ingat permitabi, Father. Thank you, Father. Mabendisyon glory ako sa Indo Yes, bago Father. ako mag-alis sa ere. Okay. Sa intercession kan sa tong mahal na ina ni Beren Maria, bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan sa tong mga pamilya dyan sa Diocese kan Legazpi as in sa Bicol. Kan Ama, as in Aki, as in Espiritu Santo. Amen. Mabuhay Thank you so ka mo, much. Bert, as in Tita. Mabuhay Thank ka you mo. po, Thank you so much, Father Blood. God bless po. Opo, God bless. Ayan, nadangog na po ang tingog po ni Father Blood. As in, nahiling ta din po siya, ano? Nakulor ko na As in, upunan. so from, Oo. gabos importante po. Oo. Po, actually, So no need for us to choose kung Oo. ari nang dapat papartisiparan kang pamilya ta magpuon pa sa nakang Webes Santo. actually po, Miss Pita, sa Domingo, pwede nang Oo, pagpuunan Palm sa Sunday. Palm Sunday. Oo. As in, after po kayan, pagkatapos kang whole week nga, dapat duro-diretso pa din. Oo. Duro-diretso pa din po. Ayan. Eschatological continuum, baga po, Yan. sabi ni Father Blood. Ano? Tapos yung every Sunday baga na nagse-celebrate kita ng nung nagsisimba kita. Gari iyo man ito na susa gari nga Mini pagkabuhay. Easter. Ayan, Oo. mini Easter da Ayan. po. Ayan. So, ito. Handa na po ba tayo? Oo. Ang mga puso natin. Para ngunyan na Holy Week. Na mapuo na po kita ngunyan. Actually, sa Sunday, Palm Sunday. Palm Sunday na po. Ayan. Ayan. Kaya,
Aram daw nindo po mga kapamilya po na sigun po sa sarong pag-adal na mas nagtitibay da ang relasyon kisarong pamilya pag may regular na spiritual activities. Ang mga aki da pong nagdadakula sa pamilyang may nagsisimba, nagpapangadji sarabay, may emotional stability. Yan. Ibig sabihin po kay hindi lang ito spiritual, may epekto rin ito sa relasyon at mental health. Totoo yan. Tabi, Sir Bert, I remember kang sa mga, siyempre ikaganon din yung na-experience mo digdi kang so pag nagsisimba, Huwebes Santo, Biyernes Santo, nag-aprosyon, tapos Sunday, naramdaman ko nga di kayo ito pag Good Friday na bawal nga magpararibok. Magpararibok, They oo. pwede mag-ulok. Nailing na nga yan nindo na nagsasakit nga si Kristo. Maurulok pa kamo, nagugma kamo, bawal mag-ulok kayo itong mga panahon. Oo, di pwede maribok. Di pwedeng magribok. Di pwedeng sumay mga maglalakaw dyan na so ano. So ito, sagod ko niyan, nararamdaman ko pa ito. Pero ngunyan, siguro magayon ang araw kayo sa mga na-experience na kang aki pa kita na pwedeng we can pass that on to our children Sabi ba and ganun, our Father Blood, grandchildren. importante sa magurang Yan. ang magturo sa mga aki Dapat sa po, mga ano. magurang. Okay. Kaya pala Miss Pita itong ano natangay ang gari ka ngayon ngunyan Biyernes Santo ang pandog mo. Dahil pala pag Biyernes Santo Ayun dapat nga, nagsasakit nga si Kristo. Nagsasakit. Nagugma ka. O, gadanan niya si Yesu Kristo. Di ka dyan magpararibok. Bata sabi kito, magimatanganin niya siya. Pero yun talaga, dakulaw ng ano kayo ito, ang impact, dahil kami kayo ito, na mga ano, pag may mga disipulos, baga kayo ito na naglilibot, nagpapangadji, talagang ano mo na, tradisyon na arog ka ito na nagimatan mo na. Sana na yung mga iba na i-experience pa ninda yan sa gudyo niya na panahon. Ayan. Hi from Vietnam, Luan. Ay, hello, Lu. Ayan. Nasa Vietnam pa pala si AJ niya na. Gari mauruli po ini ngayon na Holy Week po ano. Gari, day gayud. Sige po. Magtataw po kami ni Ma'am Pita Ki mga practical tips para po mas mamatian ta ang Holy Week na maabot. Yan. Oo. Yaw po digdi ang mga simpleng paagi para magi makahulugan ng satuyang Semana Santa. O anong pwede tang gibuhon? Pwede kitang magdasal bilang pamilya kahit 5 to 10 minutes. Ano, tabi, Sir Bert? Ayan, oo. Yan. Tapos ano pa? Ang ano baga po pag Holy Week nag-urulian Yan. ano at least sarabay man lamang magpangadji po ano. Yan, importante. At Pwede least din po 5 to 10. magbasa ki mga istorya sa Bible, especially po sa Passion of Christ. Oo. Ano, magayon din po yan. Ito nga ni po bagang magayon pag-ilingon po ini Miss Pita so mga pelikula baga. Ay, iyo. Oh, Nailing yan ang mo na, Passion The of Christ. Chosen. Nailing mo na. Ay, iyan po ang so assignment mo sa kuya. Ano? Oo, The Sige Chosen. po, ilingon ko Nilingon po. mo yan. Ganyan. Tapos basta yung, dakulon ba gana? Actually, napunan ko na po itong The Passion. Chosen. Oh. Ayan, at tapuson man, magayon Pero ang naman pinaka matakuto pag ilingon ko sa Passion of Christ po. Ano? Ayan. Talagang Oo, ganito is- totoo po. Ano? Nag-iri lang pala kay ito so actor baga tapos na-convert talaga siya. Oo, so director. Yan. Tapos sa gibuhon ta na at least i-ano ta daw niya na Holy Week na maski yung baga mag-start kita ngayon Huwebes Santo, Biyernes Santo, Black Saturday or Sabado de Gloria and then Easter na at least mag-ano man daw kita na mga akin din naman kita magpara sa relfo ni respeto ta na Holy Week ngunyan si Kristo nagsakit nagada na naarog ka iyan so pwede man yan na at least din muna kita mag-gadget ano? Last year, Miss Pita, pigpunan ko po itong in-off ko sa cellphone ko po on Holy Thursday hanggang pigbukas ko naman Easter Sunday. Magayon pala man ang pagmati. So, ding pag ano. Oo. Kaya Pero at least, pasensya na lang so din masimba Kamu ko yung mag-arapon. family, kamu yung gabos. Kaiba with the so, family. presente ka mong gabos. Oo. I-try din po nindo ito na off muna especially sa Oo. social media. Pwede naman i-on ang cellphone kung may mga importanteng apod. Saka mag-urun bilang pamilya. Ano, yan, importante bagay yan. Ayan, Tapos magpatawad, maski dipisil, ano man Pita. Oo, di pa sila. Alis pag nagurun-urong ka mo, nyaon dyan, nagtitripon-tipon, mag-restoryahan. So yan, nag-restoryahan ako sa mga raot kang buot, na kung pwede. So, pwede magpatawad. Tapos, yung bagayan time din also pag anong aldaw yan na nagpapakumpisal sa simbahan. Ano po, Pwede usually pares. po, ining week na ini po. Oo. I mean, next week, Lunes, yan, nagpakurumpisal na po yan. Yan. Martes. And sarap po ini sa pinaka-bising mga aldaw sa laog kan simbahan. Paragal-pagal ang mga badi kayo. Yung nga ni. So, Kaya, supportaran tamon po sinda. Tabangan ta sinda.
Oh, ini mga simplihon lang ini pero medyo isipon mo nga depisil pero ipangaji mo na sana maghibuta inin araw kayo na mga pitatarauta na pwedeng gibuhon nyo yan na Holy Week. Yan, iyo po. Yan. So, Yun G. Bonwa. Thumbs up da po. Just maray na hapon po. Oy, maray na hapon. Ayan, magbasa po kita ki mga messages. Hali po sa satoy po mga listeners. Inot po ini si Maria. Sabi niya, paano po kung hindi sabay-sabay ang pamilya sa paniniwala? Ayan. Siguro po, respeto. Pinakaano po kayo nito is respeto. Opo. Buda pagkamuot. Oo, yan ang susi. Oo, yan. Yan ang, that's the key. Oo. Yan. Kasi kung diyan mo din ako ang sa imo bagang pagtubod, So, Yeah. respeto na lang po. Like, alimbawa nga sa family ko man, igwa nga yan dyan na, data man na, so alimbawa nga may daughter-in-law or na iba man nga yan, pero bigla respeto tayo. Respeto. And in the same manner, bigla respeto man yung sa tuyang religion. Yan, tama po. Igwa man digdi tabi, Sir Bert, si hali ni kay June, busy kami, paano maglaan ng time? Hindi kahit 10 minutes, pwede na yan. Basta, ang importante, igwa lamang, maging consistent lamang na 10 minutes for the family. Bukod naman yan masyadong pigahagad for 10 minutes lang naman. You can even spend time watching the whole day na magna-Netflix ka dyan, ka sa kwarto. 10 minutes siguro, pwede na yan. Pwede, Basta pwede na po. consistent, diba? Ikaw din, digdi pong message po, hali po kay Carla, paano turuan ang teenager na ayaw sumama sa church? Ayan. Siguro po ang pinakaano ni Digdi is lead by example. Yan, sabi nga ni Nahiling ka Father, nagsimba. oo, sabi ni Father kang kasubaago na dapat ang magurang magpuod ka yan. Ayan Tama po. yan, sabi mo tabi, Sir Bert, lead by example. Ayan. Basahan ko po yung message po ni Sir Clint. Sabi po ni Sir Clint, ay ano daw ini? Sige po. Ay sayang na wala na po si Father. Sabi niya po, pwede po hapot si Father kung literal ba sabi niya gadan ang kagurangnan. Ayan, masasimbag po ini ni Miss Pita. Sige. Sabi niya, hapot po yan ng mga aki. Clint po. Ayan. Yeah. Okay. Ano Sabi yan, niya- si Si Sir ba yan? Clint po, opo. Oo, Sabi yun, niya, sabi niya, please save Sir Bert, Ma'am Pita. Opo. Kamo. Kamadua, makatabang ng sa itong problema sa Oo. gasolina si Engineer Dingle na nakaimbento ng tubig bilang gasolina sa auto, binakal ng Germany ang invention. Patent niya ang water height electrolysis. Maski family niya o nasa Germany. Pwede Wow. malocate ni Mr. Dutch Mayor da po sa Oo. Germany si Engineer Dingle. Saan daw ito sa Germany? Yan kaurunon ang German government. Dahil sa krisis, digdi pwede garo tugutan na tabangan kita ni Engineer. Si Engineer Dingle. Dingle. Taga sa ini from where in Nasa the Philippines? Germany da po ini. I mean from where in the Philippines? Kasi Pilipino to, di ba? Nakaimbento ng tubig. Oo. Ay, taga-sain po siya, Sir Clint. Actually po, Sir Clint, yun din po so naisip ko na, gari, ano ang pwede tang gibunan? Dahil na kita magparaasa sa gasolina. Yung nga Ano, ni, Miss Diyos Pita? ko po, grabe na. No? Jesus. O, ikaw man ako digdi pang another message. Sabi, Sir Bert, oo, Okay po. alin ni kay Lito, valid ba ang outing sa Semana Santa? Siguro Ayan. pwede man, basta may space for reflection. Opo, oo. Oo, kasi ito yung time na nag-uurulian Yeah, baga, iya po. nagta-take advantage sinda na ay dora ngayang laog ta Ang laog, Holy oh. Week. Holy Week, oh. Webes, Bernes, Sabado, Domingo. Pwede man iyan, provided na ikaw ka mong time mag-reflect, nag-gather ka mo dyan, may magpakaji ka mo, or sabi ta nga ni kung ikaw may Bible baga, at least matuturuan ta sa tuya mga aki. Valid naman po ito. Valid man yun. Pwede man yun. Sige po, magbasa pa kita key messages po. Sabi po ni Ana, paano po magpatawad kung sobra akong nakulugan? Siguro po, Miss Ana, kasi di ba process din iyan po, Miss Pita, so sabi yung tang sabi nga ni, time heals. Oo. Takong baga kita, madaling yung taramo nido na magpatawad, pero kung kamo nga sa lugar, kamo daw nga sa Oo. lugar ko na ginibuang kamo makulugon. Mm-mm. Ayan. Pagpangaji ta yan. Ayan, pagpangaji Surrendering po. everything to the Lord. Lord, ano yun, grabe so nangyari sa kuya, grabing kulog, so sinapar ko kay ini, na tabangan mo ako kung paano ko ini mapapatawad. Yeah. Ngaro kayo ng prayer. It's a process and Opo. sabayan tapo kipangaji. Opo. Ayan. Salamat po sa mga messages po. Sige po, mag-reflect daw po Ayan, kita. igudig yan, Minsan, pag una ta kaya,
handa na kita na magsunod sa tradisyon, di ba, Bert? Mm-mm. Oo, minsan akala natin handa tayo kasi sumusunod tayo sa tradisyon. Pero ang kahaputan po kayo, handa daw po ang sa tuya na puso magpatawad. Ano po? Yun na nga ni ano. Ayan. Sige po. Tawan ta sinda kisarong Bible verse bago po kita magtapos. Yeah. Sabi po sa John chapter 3 verse 16, God so loved the world that He gave us His only Son. Ayan. So ito ang tunay na diwa ng ng Semana Santa. So pagmamahal. Mm-mm. Sobrang pagkamuot kan sa tuya pong Diyos, tinao niya si Jesus, pero si Jesus din po itong so nagtubos kan sa tuya pong mga kasala. Tama tabi yan, Bert. Kaya mga kausapang pamilya, ang Semana Santa po ay hindi lang selebrasyon. Yan. Saro po Diba? yan na paanyaya o pag-agda na bagunta po ang sa tuya pong mga puso. Yan. Kaya we start sa satuyang, sa lawkan satuyang harong, sa satuyang family. Ayan, magpatawad, magmahal, magdasal. Yeah. Mga tugang, inian, Usapang usapang pamilya. Pamilya. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Mabuhay ako po si Pita Kaibantaman po sa Technical Department sa Sir Nems Flora. Asin si Sir Jerome Nico Martinez. Ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya. May panibagong pag-asa. Tutok lang po sa DZGB as inabangan ang masunod na programa. Salamat po. Salamat po asin mabuhay. Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. An oras hatod sa Indokang. Lemex